Lungdam ei le, vekpi na tuni le. Siapa na ama zong pen on lo ding ka sa hi na. Sihang bang phawk dektak kai ve. Dalkhai a crusade bawl uh full tent. Sia Zelpi ka zakna mah le tua dan a gen uh ve. Sia Zelpi hun zang dinga a nunga Lai Siangtho tep lit le ta tu. Sihang in chairman sem. Thangai chairman lawmpa sam nawn lo. Sia Kam Nawn hong sam nawn mai tam maw ka ci. A gen nop tam tuang ngel. Thai ngah khol lo a. Lungdam hang ei le, tuni na gam tuamtuam pan, USA pan, Kawlgam pan, Sia Kim Tawng zong ken Delhi a om om lai sa kai ve le, lai pan kai cia maw. Ina lasiam tampi tak kituak kha hang ei. Ei le ei mah kipahtawi in, ei le ei mah tha kipia tangtang in, khut mah kibesak tangtang maw taw. Ina i innsung khawng hi ta leh, i phone khawng hi ta leh, namdangte muhdah loh san bel ei ki-it thei lel hang ei maw. Ahi hang kei bang bel ei lamah hong tangtang cia tha na la hi na, i mipihte mah cia tuni in ei teng zong kidelh tangtang cih khawng zong ken thupi sang ei guai. Halleluiah. Amen. Amen. Khatvei Kha Siangtho pahtawina khut beng awng ziahziah phot ni a guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Dente hih lam hong ding ning e. Halleluiah. I biakinn kawi ci ciat ahih ciangin siapa suniam thei kha ngena. Aman dong te nang a ut a dah teng ci vial ahih ciang. Tua hi na. Halleluiah. Amen. Tuni in i gen nop in, tutung pen kem dan, crusade dan a gupna thu tawh nasia taka i Topa'n hong kalsuanpih in, tuni pen i zawh ni hi. In, mawhmaina ahi zongin, gupngah kitelna ahi zongin, khamuanna ahi zongin, ahi na, tuate zani takin ei gupna ngahsate i dinmun koi ciang tung i hi hiam ci-in, koi lai ciangah awk a, koi ciangah gualzo to ta hiam cih i kilak a. Tun bel a nunungah bang le bang le Pasian tawh i kizop nang thupi ding ahi ve mate guai. Amen. Amen. Halleluiah. Tua manin Pasian tawh i kizopna gen nuam ka hih manin, Pasian maipha a mu, Pasian lungtang a tuak i hih ding thupi mawk ei guai mate. Tua ahih manin, Pasian in leitung mi khempeuh deidan nei loin hong it hi. Tua pen singlamteh gupkhiatna thu hi. Ahi hang hong itna a kikim hangin mihingte pen hong kep dan a tuamtek khat om ahi ve. Nahum a lian 1 a neu 7 pen i thalakna hi-in, Topa hoih hi cih pen i lak hi. Ahi hang a nuai-ah nih i lak suk loh khat om in, amah a beel mite limtakin kem hi ci. Na pen i kep leh limtaka i kep om ahi ve. Ahi na, sumbawm khawng limtaka kikem, phone khawng limtaka kikem, belpuansia khawng singkuang a kikoih khol lo ahi ve. Kikhop khawngte hanawhna puate ta cih bang om sam lo ahi ve. Zumkah dingin taitep khat pua ve va cih bang om sam lo. Limtaka i kepte pen khi khawng, zungbulh khawng, tuate inn mai khawng a khedap langkhat siate khawng kikoih lel in a zat tangzang ding hi lel in. Tuni-in nang pen kepte lakah om na hiam? Limtaka kepte lakah na om hiam? Ci hong om ve e guai. Halleluiah. Lai Siangtho sungate en lehang, Abraham i etteh ka lawmpa cici cia se. Job, Pasian in ka midik Job cici cia se. Amen. Nungzuite zong a dang teng Peter khawng ci ziauziau napi in, Johan a kilawh ding takteh Johan ci ziau lo. A it diak nungzui Johan kici tektek a mai a khan khat om se ahi ve. Nang zong bangin hong kisam hiam? Khuavalnu pen hong kici hiam? Tua hi ciangin ei zong pen Topan kepna tantek khat hong neih, buaih piakna khat tek khat hong nei diak kei na tuat kai ve. Peter zu bang leuleu pen mi bil khawng satkhia phangphang kei a khawng a khuangsak kei pa ahi teh hangin ah a taktak ci lehang pen nungzui dangte tungah a pau loh pau limci thum pau ahi ve. Vantung kong tawh nang kong ap hi. Nang tung pawlpi ka lam ding hi. Ka tuute na kem in. A dangte kemsak lo bel ci tuan khang a hiang Peter zu tungah hih thum kici ci ciat se hi. Halleluiah. Amen. Tua hi mah ute naute tuni-in ah hehpihna hangin gupna a ngahte hi hi. Vantung gam zong tung ding hi hang. Ahi hang lei-ah i nuntakna i maban hong kibang lo mawk hi. Maipha a mu le a mu lo hong kisai mahmah ding ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian maipha a mu nuntakna cih tuni-in ah gen nuam ing. I khutte lamto ni. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in cin vantung lam na en to vele. Khat thum vei maw, khat nih thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khutbetna Topa pia siahsiah ni. Maipha i muh nak leh na nuntakna na mabante limci ding hi. Halleluiah. Amen. Gupna i ngah nadingin na upna hong en a, na khut na khe na kampaute hong en loin na upna hangin hehpihna tawh gupna kingah hi. Tua pen vantung gam tawh kisai hi. Ahi a, Malaysia ahih kei leh i nuntakna sungah na vision-te, na thungetnate, na mabante hong limci thei, hong vanzitzit theihna dingin pen maipha na muh kul hi. Amen. Hong zui sin uh. Thuhilhna lian 10. Ei, deih taktak zuk. Thuhilhna lian 10. A neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Na nuntakna pen Pasian in hei tanga hong gen ta hi ve. Amen. Tua hi ciangah a hiam nuntakna ahi ding thupi hi. A bun zetzet nuntakna ahi ding thupi hi. Hei! Hei! Bang hang tan 10 hong thei lo, mawl lua. En paulap zong teitei zaw lai. A hong lo bek hi vaw, lai nak pil ngah mah meh pil ci pong. A pil tak a hong kei ding maw. Hai ai cia ki hai. Bang hangah na maban limci thei lo, mawl lua. Tuni-in hih Malaysia pen i kitat nadinga suang tat hoih mahmah khat a Topan hong koih ahih ciangah a hiam zilzel sa Topan hong lengsak ding hi ta ve. Amen. Na ngimna na tun ciangah zong auhthih lo thet lo a, i kiphasak lo a, i vandak gauhgauh lohna dinga Topan i hiam nadinga hih lai-ah hong bawl phat laitak ahi ve. Halleluiah. Khutbengna Topa pen zia cian guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Johan 15 bang ci hiam cih leh, keimah in lenggu hi ing, no a hiang na hi uh hi. Ahi na, kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh nong kizop kei uh leh keu ding hi uh teh. Tua ahih manin kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah thei ding uh hi. Ci mawk ahih ciangah Pasian tawh a kizom nuntakna ahi ding thupi ta ei guai. Tunin gupna thu gen khin ta ka hih manin Topa tawh na kizopna thupi hi. Halleluiah. Amen. Bang tawh kizom ding, thu dang hi lo, a thuthuk veva zong hi tuan lo, theihlah ding zong hi lo, thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding, Pasian phat ding, Topa tawh kizom ding, na hih zawh leh neihsa tawh kizom ding. Thu ngen ding, thu ngen, thu ngen ci sin ua le. Phot, phot, za, za. Thu ngen i cih pen Kawlta i lak hi-in ah, suhtawng hi-in, ngen bek hi-in, Lai Siangtho in agenda bek a gen lo. En bel ngen ci-in ah, tua tupek theology hi-in ah. Tupek i theihna. A taktak pen Isaiah lian 1 cu le, a neu 18. Hong pai un. Thu kikum khawm ni. Kiho ni. Kei deihna hong gen ning. No a bek hong gen to thapai kei un. Kei zong kong cih nop om hi. Hong kusesa thapai ken a ci ai. Na bek hong pial ci na ci. Topa aw na ngai nawn lo na kikum hi zaw ei, Pasian tawh kiho. Tua ciangah Roma lian 7 a neu 4-ah, zule note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi. Jesu tawh nupa hi hang ci mawk ei guai. Halleluiah. Nupa i cih pen a kingai a kiteng maw, kimuda kiteng om ngei lo. A kigawmte zong ei mi bang pen a kingai hi kei, a kigawm hi ci maw, a kingai piante mah kigawm zo hi le lai. Pitek khat le tangval no khat gawm ve, gawm baih khol dei a tua. Tua hi cianga a kingaite mah a kiteng hi le lai. Ai a, a kingai a kiteng i hang kiho ngei kei leng e. Numeite bang i kiten zawh kha khat hopih kei leng pasal pawl kha khat kul kei. Ni khat hopih kei le hang zong hak lalap ta uh a ve. Phone la sante zong pusuah kul sa khol keng. Ci ta ve. Kiho ngei kei leng a lulu a kikhen kul, kivuak kul lo. Aina, Khrist tawh nupa na hi uh hi. Amen. Tua cianga Topa aw na cih takteh nang Pasian hopih. Topa kammalte, sermonte, Lai Siangthote na sim tak cianga, aina, Topa nang hopih. Topa tawh na kihona a tam nak le na nuntakna a hin loh phamawh. Na nuntakna hing tai cianga Topa mabante hong pai cicit ding hi tai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen. Tua cia Mosi pen Sinai mual tungah Pasian tawh kha khat kiho ni 40. A meh ding alu a pua hi te pawl ki-at pha lo ai ve. KFC hon khat a pua hi om khol lo. Ba, antang. Pasian tawh kha khat kiho ahih cianga a ciahsuk takteh a maivun tang ci ve. Hih dana tang phei. Nang sinu letmat khat na nuh kimu zo nai lo. Man kizaih inah ka camera hoih kei ve aw ci pong maw. Company te bang mawhsak pong maw. A phone hi lo, a mi. Ka puan khong a hoih na sak khak le amah a khai na na sai ai ve. Siamah nono bang nong haih mawk ai. Mi kipuah lua peuh guah thuang na hiam hong ci mawk ai. Kiu phei dektak hi ve. Pasian tawh kha khat a kihopa a maivun tang zo mawk ai ve. Pasian vangin tan ai ve. Amen. Pasian tawh na kihona tam henla, thu ngenngen, Lai Siangtho simsim, la sasa lehteh Pasian in UN te mai, mipilte mai, mihaute mai, na pute mai, pa mai na muh nak le a vek a mai khempeuh a vom a kangteng mu ding tang ding nai ve. Hei! Hei! Min a it huai a, piak huai a hong mu ziau ding. Thu na nget kei le min guta khong sa ding. Nget kei cycle gut hi ho. Hong kici dia. Tua hi ciang a maipha i muh nadingin maipha, Pasian maipha en ding hiang guai. Halleluiah. Hei! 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 Tua hi ciang a kipuah zawh thu a kihoih long hi khol loin Topa mai na muh phot ding thupi. Aina. Pasian maipha muh phot lellete. Hun nuam khat cin a lawn khia lellete. Min hoih hong sa mahmah ding. Topa maipha na muh kei pen min milim dan a hong mu ding. Katon pi khat, sikhapi khat om hi lo mawng kici del ding. Maipha na muh nak le bel. Halleluiah. Hei! Tua hi ciang a tuni-in ah Pasian tawh na kizopna man ta hen. Amen. Amen. Tua hi ciang a thu ngen ding, Pasian maipha mu ngiat ding, Lai Siangtho sim ding. Tua khit takteh bang hi ding, na hih zawh leh nang a tantan khopkhop a piakkhiatna tawh Pasian a kizop ding. Tua sim lo i kizopna a dang om lo. Tua ahih manin tua kizopna a gen nuam a tua teng sermon hi nai lo. Thu kong honna ngaklah lok se dah vo. Ciah leng zong bangmah pi khol lo le la hi. Lai Siangtho sungah Pasian maipha a mu tampi tak Abraham ahi zongin a tuamtuamte om a, tuate lakah ken ka copy deuh khat om in ah, Thuciam Lui sungah David, David, Thuciam Thak sungah Peter, hihte gel pen ka nuntakna sungah etteh kei a, amau i nuntakna copy a tha ka lak det khat hi. Peter a tam gen man kei ni in ah, hih David a gen nuam ing. A Lai Siangthote sim phot ni. Sawltak a lian 13, a neu 22. Kumpi David, David kumpipa. Tua ciangin David kumpipa a koih. Kumpi. Sim pha na ngei. Tuapa a sih khit ciangin David kumpi in a koih hi. Ka deih bangin aman ka deih bangin a sem ding ka lungsim tawh a kituak mi, tua teng hi ka deih. Jesse tapa David ka mu zo hi, ci-in amah adingin teci a pang hi. Halleluiah. Keima deih bang dana na a sem lian ding ka lungsim tawh a kituak Jesse tapa David ka mu hi. Pasian in ci maw kei guai. Khat sim lai ni. Sawltak a lian 7 a neu 46. David in Pasian maipha ngah ahih manin Jacob Pasian adingin biakinn khat a lam a vaihawmsak nadingin Pasian kiangah a ngen hi. I deihna teng tomsim ni. David in Pasian maipha ngah hi, ci maw kei guai. Tuate Late 89 tang 20 le 21na ah, ka nasempa David ka mu zo hi. Ka thahatna ama tungah a om ngitnget theihna ding, ka vangliatna in zong amah a thakhauhsak theihna dingin ka sathau siangtho amah ka nilh khin hi. Sathau nilhna a ngah taktak, Topa ompihna a ngah ngiat, Pasian maipha a mu, Pasian lungtang a tuak, Pasian in zong Elijah bangin van panin mei kiasak thei ve aw, kuang kei ve. A dangten zong misi khawng kai damdam kei ve, miphak khawng damsak mah ve. Ahi a, Lai Siangtho sungah tua banga ka lungtang a tuak cih ki-at lo. Hih lai-ah keima lungtang a hong tuak, kei a tawh a kibang lian ka maipha hong mu David ahi hi, ci maw kei. Pasian in khutbetna tawh Topa pahtawi sesiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua David pen Israel gama David dingin na ngaihsun nawn kenla, nang le kei ding i hi ta hi. La ding hi a. Amen. Amen. Tua banga David in ah bang hanga hih thiam khat hong sangsak lai sin aw guai. I phatan kibang pha kei na. Lemsam in ci. Tuni pen dian zakzak sawm khol lo kai ve. Gimpian tah kai cianga gen hiathiat ding. Kong dian khak le la kimawhsak om sam ken cin maw. Ken ngaihsunsun e. David pen Pasian in ah ka maipha a mu, ka lungtang hong tuak ci kei a, bang hanga hih pan maipha mu thei hiam? Gal tam that lua biakinn a lam kha lo pa hi a, aina sisan tam luangsak lo pa hi lo hiam? Numei tawh a mawh mawkmawk hi lo, mi zi tawh mawh in ama suahtak nop mana Uriah gal, a lawmpa gal sungah that, gal sungah sisak in. Tom gen leng lutat muh le maret muh, muh nih, muh lian nih a nei ahi ve. Mi thahna le numei tawh mawhna, numei mawkmawk hi lo, mi a a lak tua hi in. Leitung bang hileh maisak theih ding nam hi lo. Ahi a, mawhna liannak neih mahmah, a case lian mahmah napi in Pasian maipha a mu i gen dingte David thu i gen lo a i thu khawl thei lo. A Lai Siangtho in zong ka lungtang hong tuak ci maw kei guai. Ka maipha hong mu ci maw kei, bang hang hiam cih tuzanin kan ding hiam? Amen. Amen. Mawhna neite hi, nisim kampau a khial thei dente hi a, i hoih pen nangawn Pasian mai-ah betpuan sih a bangte hi. Ahi a, koici leh Pa lungtang mu thei ding? Amen. Halleluiah. Tua hi cianga David in bang hanga Pasian maipha mu ai tam maw? Mu lua kisa, a teek dong kumpi sem. Teek dong kumpi sem haksa mahmah. A galtai kal nangawn ah Pasian in a tokhom kuamah pia lo, a tu ding pa mah ngak maw kai ve. A sih khit nangawn ah khuan lai hi. A tapa Solomon in a zite milim pasian teng hong biakpih mawk ahih cianga Pasian na kheh lua. Nang aw, na pa David khual kei ding aw. A si khinsa a pa khual zen hi vaw. Ei hin lai zong kiphawk lo. Khak ge gak ge. Ngaihsut ni. A si khinsa nangawn bang hanga Pasian in David a ana mana a tapa Solomon tungah ahi ding zah tungsak lo. Tua zah donga itna bang hanga nei. Tun Topa Jesu nangawn zong leitung minah David suan Jesu kici in, Jesu tangthu i gen takteh David min i lawh loh a phamawh ahi ve. Halleluiah. Khutbetna Topa pen ziahziah sin mawk guai. Halleluiah, halleluiah. Khai le khangno tamzaw i hih manin ah, ai kei nute, vision nei tek, ngimna nei tek, hih lai i gam i lei hi lo hi. Aina, kim le pam sih theihna, gul sih tham sia sih theihna, kuamah tam lo a kikah khol loh dingna mun hi lel lai ve. Tua ahih manin nang le Pasian kikal thupi hi. Amen. Ko lam khuang ve bel hausate om, ka behte om, ka ute uh om, inntungte phaitamte om, om lo lianga kitawng zaw kai ve ua. Hih lai-ah bel nang na beh na phung om lohna, lawmten aksi dan a hong muh, uisi dan a hong muh ding mun leltak hi. A thupi pen na u hi lo, na pa zong hi lo, nang le Pasian kikal thupi ahi ve. Tuate mudah in cihna hi lo hi, nang le Pasian kikal thupi hi. Amen. Inn lamah zong na lunghimawh hangin ah, aina, han na bawlsak vo hi peuh lel. Na khak zawh le vok na go ve vua hi lel lai. Nang le Pasian kikal thupi hi. Maipha a mu ngiat in tuzan Topan nang hong lawng ta hen. Maipha musan hong ciahsak ta hen. David sathau nilhna thupha ngahna pen hong gen ding a, tua kammal tawh nang a lawhcing ding na hi hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vok guai. Halleluiah. Ken hih David thu ka et takteh, bang hanga maipha mu ai tam maw ci-a ka etteh, Late 119 tang 147na i vekpi in sim ding. Hong sim o. Khuavak ma-in tho-in huhna ngenin kong kiko a, nangma thuciamna hong tun ding lamenin ka om ni lo hi. Nai 10in ka tho ci lo. Khuavak ma-in tho-in. Halleluiah. Buhsih lutang cia khat ka ne hi ci lo. Huhna ngenin kong kiko hi. Thu ngen ing ci ve. Halleluiah. David bel kumpi dingin ken kifitsa hi. Qualify hi. Bang hang? Pasian in tawh muang hi. Khuavak ma aman Pasian ngakkhol hi. Pasian kingaksak lo hi. Aman Pasian ngakkhol hi. Khuavak ma-in Topa welcome na cikhol hi. Amen. Nangma thuciamnate a cite khiatna bai-a nong hopih nading, ka mailam nuntak nading, aina, ka mapai nadingte bangteng nong pia tam, bangteng kei a ding nong gen tam cih lamenin Topa khuavak ma-in kei ka na omkhol ta hi ci. Pasian kingaksak kenla, Pasian a ngak zon hi in Topan thupha ta hen. Khutbetna tawh tua kammal la ziahziah vua le guai. Ka thangahna a nuai khat om lai. Hong zui sin uh. Late nambat 5, tang 3na. Topa aw, deih taktak Topa aw, zingsang simin ka aw nong za a, zingsang simin nangma adingin biakna bawlin kong kiko hi. Halleluiah. Tucinna pan lamto hi. Mawk cih lala ding hi lo. I lawmpan, i lawmpan bang zia, bang ci, nipi ni zingsangin ci lo, zingsang simin. Kal khat a khat ve hi lo, zingsang simin. Topa aw, ka aw nong za hi, ci mawk hi ven. Halleluiah. Pasian aw, ka aw zingsang simin hong za teh, aman ci ngam hi ven. Aman za, zasak ahih manin aman zong Pasian aw a za hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka kicinna bangmah om kei. Ahi hang Lai Siangtho sim le thunget tawh Pasian tawh ka kizopna bel na maisang uh hangsan takin teci a pang ngam ka hi hi. Kei hong gensia nuam khat in ni sagih a na tan phot loin kingah lo hi. Kei hong gensia nuam khat in zingsang nai 5 a thawh kei le thu a nget kei le kingah lo hi. Kei hong gensia nuam khat in a khe tawh kum 17 sung, tai 17, tai 15, a sau pen tai 180, a khe tawh kum 17 pekpuan a pai khitte hong gensia thei pan tua kei mawk ciak lo ding. Gilvah phiphi khawng a cim phawng khawng a kimawng mal lo ding. Cim phawng a online khawng toktok a lupsa khawng a ham khawm khawng a kimawk vatvat lo ding. I kikal ah Pasian om hi. Kidawm in. Aktalpa khuana Pasian a hopihpa hi. Ka nuntakna bup a piak ahi hi. Tua ahih manin Topa ka mai-ah ding hi. A kigengen hang Topan online ah view a tengin Topan za, Topan tua tawh hong nungtasak hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah David in bang ci, zingsang simin Topa aw, ken na aw za den ing, kei aw zong nang za den teh ci mawk ahi ve. Tuni-in tua bang mi khat na hih nak leh mi langpan ciangciang bel paupau ding hi lo. Lauhuai lo lua. Mi nang lam hong kop loh ding lau ken, Topa nang lam hong kop loh khak ding lauhuai. Mi simmawh ding bel hi lo. Topa tawh kop in. Halleluiah. Ei bel Topa tawh la kop khol loin a hanga a Lai Siangtho bel lot ngah bilbel. Roma lian 8:31. Topa ei lam hong kop peh leh kua eite lang a pangto ding hiam? Halleluiah. Ci-in i muhdah pian khawng a om cianga la teel pai le. Ei lam a Pasian kua i langpang zo ding kua? I pa gen ka. Kua? Tua pen gal la kici a, phatna la hi lo. Tua hi cianga tua la zavei na sak mana Topa nang lam hong kop ding hi lo. Aina, Topa lamah nang kop ding. Amen. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vok guai. Halleluiah. Halleluiah. David nuntakna. Tua ahih manin Solomon a tapa in bang ci? Solomon lian 7 ci vo. A neu 12. Khangnote ci vo. Zingsang tho baih in. Mangkawl singte a pak nai hiam? I en ding hi, ci-a kei kiangah hong zing paite itna letsong ka pia ding hi. Halleluiah. A khiatna haksa lo lua. Kei kiangah nong zing pai nak uh leh letsong hong pia ning. Tua letsong ciang hilh cian kul nawn lo. Amen. Damna letsong hi ve. Mapaina letsong hi ve. Na ma hong kihong citcit lel ve. Na hih peuhpeuh hong piangpiang lel ve. Halleluiah. Topa ompihna ngah ngiat ding. Halleluiah. Kei kiangah nong zing pai nak uh leh ci-in ah, zingsang tho baih. Solomon in la na phuak pah hi ve. Lai Siangtho sungah Pasian ompihna a ngah mi lawhcingte thohak cih peuhmah om lo. Abraham tho baih a, Abraham tho a cih banga ki-at lo. Na sim leh Abraham tho baih a ci tektek se. Tho ci lo, tho baih a. Gideon tho baih a. Joshua tho a om lo, tho baih a. Jesu phalvak tungin thungen dingin mual tung lam a pai hi. Marku 1:35. Thohak a om ngei lo. Ka muih lialuan a tho hi om ngei lo. Amen. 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 Paunak a lian 3 a neu 11, 12, en suk le. Na an pal tawh Topa zahtak in ci. Tua hileh na inn dimin lenggah zu na nei ding hi ci. Lenggah zu a cih takteh i sapitte dingin tha la kei ni na, thupha na ngah ding hi ci. Amen. Tutung tangin naupang naute ahi zongin den mahmah in nong USA panin ah hiah an pal 500 ang kikhak ai ve. Nopna khat nei nong ai ve. Keng kei ni sia kam tawng aw. Nang na ziang a lum ve vat den mawk ve cin va. Ei diang keng kang va. Ko bel kimai ngap ko cia kikap pahpah. Penalty hin no bilbel ai ve. Lut pah seuhseuh le lai. Nate sum le pai ai kei le nikte a bai a, gantu gantate zong an pal. Ai a na ahi lo na sih dong an pal na piak theih khat om ai ve. Tua pen bang zingsang na thawh pheta kamdang pau nai lo ding. Halleluiah Topa cih na paupih a Topa na hopih leh an pal ai ve. Na mavang ding ai ve. Halleluiah. Papite bang tho nai lo hang khol maw? Lumna tungah. Tua hi ciangah i nute bang tho in na hanghang ahi ciangah ei bang ihmu lai-in a han pen mangmat kha hi. Tuzan ka mang a hanghang khat om. I han nop a i kitopna zong tawm khat sun lam ngak bawl ding e. Ni sangsak phot ding. Nai 10 a sat na hia sia. I kitawng nai dia sia na. Zingthang tungtung hong kitawng biak buak lo ding. E aw bang suak pha nai lo a kitawng. A suak sunsun tawh kitawng kei maw. Hih lai-ah na paupih masak penpen na thawh petin Topa cih hi ta hen. Pasian aw cih hi ta hen. Na kam pan Topa cih a gin limlim na le tua sung pana na kam pan thupha om ding an pal hi lian a. Na up le khut bengna tawh kipsak ziazia sin aw. Halleluiah. Halleluiah. David thu bekbek hong gen nuam ing. Bang hang hih pa sathau nilhna ngah. Ka lung a tang a tuak. Pasian in ci kei, mawhna nei lo maw? Nei mah. Bang hanga a kumpi gam kipa, a tapa Solomon in luah lai-a, tu dong Jesu hong David suan kici a, Topa in thupha pia hiam? Ci etteh, khatna, khuavak ma-a Pasian tawh a kihopa hi. Halleluiah. Tun zui vo. Late 119. Ciamteh vo. Late 119. Tang 164-na. Nangma biakna ngeina kipte hangin nisimin ni khatin sagih vei kong phat hi. Halleluiah. David i maipha muhna i et takteh, chet nihna baita, ni khata sagih vei Pasian tawh kiho ahi ve. Ni khata sagih vei Pasian phat ahi ve. Halleluiah. Ei ni sagih a nipi ni kikhawmin lap lo. Sumpi na kidong khin phatuam pai ci lai. Ciah nang hoih pai ci liang. Pawlkhatte lap lo hi lo. Kikhop lap loin ciah pai nuam suangsuang. Pawlkhatte a nunggual a di tuhi thiatin en pas worship hi kei, amau na tuhi thiat tu le phamawh kei a vehpeuh na siang hi thiat. Tua bang lem lo. Maipha ngah lo na khantawna hiah teek ding, samkan dong a om ding. I samkan dong la mi nong deih lo ding. Tua ninah hoihtak ngaihsun. Amen. Bang ci hiam cileh, Topa aw ci vo. Ni khatin sagih vei kong phat hi. Pasian tawh ni khat, ni khat cih takteh ei nai, ei ni khatin tuat pak leng nai 24 ni khat. Aina, ken tua ka tuat masakna pen zingsang nai 5 khat vei phat, nai 10 khawng khatte khat vei phat, nitak nai 1-te khat vei phat leuleu, thu ngen ai keh phat. Nai 24 ah hun 7 la Pasian tawh a kiho a tha a lak ahi ve. Zong tua zong full mahmah ahi ve. Tua sangah thuk zaw Topan kei hong telsak khat bang hiam cileh, sagih cih limlim Judah mite ngeina amau pen a geihsong nambat a sang pen 8, 9, 10 sang zaw tuan lo. Sagih cih lim pen nambat a sim uh cianga gualzawhna ahi kei leh Pasian nambat ahi kei leh a geihsong a sang pen. Guk cih pen 666 cih khawng amau Judah mite a ngeina hi ve. Gimna. Tua hangah Jericho giat vei cih om lo ve, sagih vei. Kimvel ding. Jordan gunah 50 vei kidian cih bang om lo. Guk thum vei cih lo. Sagih vei kidian. Sagih vei dong a tuk hangin a cih takteh giat vei tuk sanga kipai zaw. Tuk tawp khak a cihna. Ei Zomi ta pen thum mai ve ei a i theih kei leh. Van i dom ciangah zong kha nih thum. Tua i dom zawh kei leh li nga guk a ciangah i aw bek paina van pai lo ai. Sia Kam Hau in ah van i dom ciangah a nak ot lote a dom lote hi ci. Dom lo ai cia amau awng zo ve. Khat nih thum amau dom zo lo. A awng, dom lo cia awng, a awng zo ve. A dom taktak te bel ci. Mai zong i sin ciangah hello, one, two, three bek ai ve. Four, five, six, seven, eight, 10 om ngei lo ai ve. Tuate sut ding a mai pet tam kha ding lauhuai. I kitot ciangah zong a khat veina, a nih veina, a thum veina cih thum a neite i ve. Hi lo hiam a te? Judah mi ta bel thum hi lo, sagih. Tua hangah Topa Jesu kiangah hong pai. Mawhna ka maisak ding ciangin ah sagih vei dong tak maisak ding ka hi hiam cih dotna om hi lo hia? A khiatna bang full luasa. Tua zah dong ka maisak ding hiam a cih leh Topa Jesu in sagih vei maisak inla a giat veina vik phei in ci lo ai. Sagih vei mun 70 vei na maisak in a cih takteh 77 khangsak dingin tuate thuk thei ta cihna hi tuan lo. Maisak suaksuak cihna. Tua hi ciangah sagih thu pen tua bang dan. David in ni khatin sagih vei kong phat hi a cih takteh a khiatna taktak pen aina nai 12 neh nai 4 a hun sagih la phat hi lo zaw in ah kong phat tawntung hi a ci ai ve. Halleluiah. Amen. Pau peuh le Pasian, awng peuh le Pasian, ihmu Pasian, mumang pau nangawn ah Pasian, Pasian Topa ka hun neih khempeuh ka mah hi a, a gilpi a gilzang a vekah lawt to den, a vekah Topa aw hi mawk hi ve. Halleluiah. Sakhi in luitui lon sasia lunggulh bangin nang kong lunggulh hi Pasian aw. Late nambat at phet bang at pai a khat nambat tit at. Sun le zanin ama thu sungah a nuam a sate, a ngaihsunsun a gengente, a awngawngte a ci ve. Mo nenete a ci kei ve. Nang na duh teng nene ciangah na thau dan man lo ai ve. Kha an zong a ne ding Topa thuam ta hi. Halleluiah. Amah pen Pasian gimna mah a nam ai ve. Zunete, khaini muamte, zapi tepte i pum nam kei theih dana Pasian nama a nam hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vawle guai. Pasian in pen aw lawm, mawhna nei mahteh, tual zong that mahteh, a hiang ka lungtang a tuak ka zonteh nang hi ci ei, ong muang ing ei, kumpi dingin kifit ci ei, Pasian in cih ven kuan a zu khan thei ding. Pasian maipha na zongzong lelin, lei na tuantuanin, khut na lamlamin, na khitui khong takin Topa, Topa na cici peuh lelin, na langah kuamah bang zo lo ding. A kikhak zu en le a kikhak zum khempeuh, a na khempeuh hong kihong khia ding. A hong thei Pasian hi. Amen. Halleluiah. Khial mah ve aw, mawhna nei mah ve, a hiang amah Pasian tawh na kipi le mawk ahih ciangah ka lungtang a tuak David ci le lai. Topa in minthanna tang ta hen. A hang bang, Topa buai ah buai, Pasian tawh kisai ah amah kipia den ai. Hiah om lai. Tha ka ngah nuam. Late 84 ci le. Tang 10na. Topa aw, ci tektek vo. Mun dangah ni 1000 om sang, nangma kiangah ni khat. Tua lai calendar tawh Topa kiang gen lian ai. Pasian aw, mun dangah ni 1000 om sang nang kiangah ni khat a cih a khiatna bang hiam cih leh, mun dang a cih takteh hua dai kawm khawng a gen hi kei e. Mun dang a cih takteh hua lai-a nin buangna gei khawng gen hi lo. Gampalak khawng gen hi lo. Mun dang a cih takteh leitung vai-a nopsak nading mun 1000. Hih lai-a tam ngel ve. Nek le dawn zong hi ve. Aina, numei ta dingin pasal, pasal ta dinga numei. Leitung vai-ah sum le pai zong nopsakna mah hi lo hia veve ah. Aina. Hei, ai kei le minthanna za khawng zong ai ve. Mun. Tutphah khawng. Zaliat theihna, min ngahna, pahtawina ngahna, ai kei le nek le dawn, leitung feeling nopsakna, mun 1000 sang, leivai khempeuh sang, Pasian aw, nangma inn kongkhak cing chowkidar piada khat ka ut hi ci le lai. Khut bengin Topa pahtawi siasia. Tua zah Pasian a teel dah uh hi. Pasian a teel tinten manin Topa in amah teel mawk hi. Pasian na teel tinten nak le Topa in nang hong samkhia ding hi. Hih pa ding hi, hong ci lel ding hi. Hei! Hei! Sathau a kinilh lai zong Jesse in amah David bek a nei lo. Jesse tapa a dangte zong kifit thei lua. A tun zong sang zaw, amah kumpi ding cih pen mel ki-en ai. Ai lei lai ci khawng, ai phenphan khawng hi lo. Neu teihtaih ci khawng. Ton lenglang ci khawng kingah lo. Theipak ding hih pa hih dan khawng mah pong pian ai ve. Ci bang mah. Hoi. Hoi. I kiphat kei le no zong phat thei kei uh zina. Ai a, a limci zaw, a tunsang zaw, a kifi zaw, a pong ceca zaw tam napi in gampalaka tuucingpa kingak ai ve. Hih pa ding hi, hih nu ding hi, hong kici lel ve. Nang mun kau khawng Sente inn pang khawng kuang na sawp kheukheu ding, thu na phawk nai lo ding. Nang na phone gingging ding, nang mangngilh ding hi zen ai. Hong ging kik teitei ding hi zen ai. No maw ka zong kua hiam, oh, pi nai da wo phawk ke sang pong ding a ci leh, UN te na hi ai ve. Oh, hi ma. Zingte Sia Kam Tong kiang na gen ning ei, ci na la, aman nang pau thei lo ai ciang. Ai a, kam khempeuh a theisak lel Pasian hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi sia song vai. Vanleng tung hong ka cihmawhte kam tuam paupau leng amau cihmawh le lai. Aussie ka pai lai hong Mangkangte khatin hopihpin kei hong, "He, sorry, brother, say, brother, say, brother." Okay, okay, ci le la. Kei hong, "Okay, okay," ci pah ziau le. Pi le mahmah le. A hua lai tun ding ciangah fill up ding khat om se ai ve. Tua peuhmah en thei khe lo. Mai khat kitawi thei a kidiang lelngel khat hi. Pa Paute huansak a cih khaw kithei bek ai ciang. Kei zong lak phei, ka lak phei lamah zong tol lemlam. Okay, okay, okay. Hi za za uyan ka passport. Tika. Za ba le. Na khempeuh a hihsak thei Pasian hi le lai ve. Nang pen hai philphel pian zia lel ding phamawh lo. Hai vivet ding puang pian vivet zia ding na. Topa na na kinak zom mahmah ding. Halleluiah. Khulam to bo. Topa hoih luate thum vei nak ci mahmah ding. Topa aw hoih luate. Topa aw hoih luate. Topa aw. Khut bengin Topa pahtawi sia. Halleluiah. Mundang ni 1000, mundang nopsakna, mundang leivaite, mundang nungak tangval, mundang nopsakna sang Topa cia a teel, mun teel lo pan mun ngah ai ve. Kumpi ai ve. David kumpi, kumpi ai aw, tua ka gengen. Hausapa hi lo. Senggong, ci dan hi lo. Za eng mu. Ngau bu. Tamara le. Kawlpa ben zang kha pahpah kai ve. Ng tel se maw, zong sang a khiatna ka gen kik dia. Mun teel het lo a Topa a teel tinten pa. Pasian phat a tam ngai tawh a cingkam pa. Mun teel lo pan mun ngah ai ve. A tapa dongah mun ngah suak huai ve. Mun teel nai ken, Pasian teel in mun a nei Pasian hi. Halleluiah. Kei bang mun nei se lo kai ve. Kei ka za ke ngei lo ding. Bang hang, ken za nei lo, a ke ding om lo. Sia khawng hi leh bel kihawlkhia thei, sia hawlkhia cih khawng om thei ai ve. Online khawng zong mu zahzah thei ve. Kei hong hawlkhia ding om lo. Ko ti mah kei a lian pen hi pah lel hi na. Kei sum kem, sian sit hi lai. Hihte thu khawng kimang dek hi. No, khut lam ho ciah a lam lo, kei amah cih khawng a lam nuam lo. Ka tai ciah ka thang pai lai. Kei pen mun cih peuhmah nei lo. Ai a, mun teel lo in sia zong suah sawm se lo. Mun teel lo in, a hang Topan Zomite omna khempeuh, pulpit a khempeuh ka mun hong suaksak in a. Mi pulpit teng a va ong kawikawi in zong nopna khat nei ve, ka ut teng va ci didekin ciahsan lel in nopna khat nei ve. Mangkangte pulpit khawng, o khe tang khat tawh zong ka cianpih lo khawng va diang zakzak a. Kimasak ken. Hang ci ya ina. Zong thuneihna khat in nuam bia lai. Vanleng len na na perot cia ning e. Ka hun om nawn kei. Mun teel lo pa Topan mun hong pia ai ve. Tuni zong kong pai ma deuh Tonsimte khat in me kha ding a ang sam. Manai kingai sia kidam ho ni e. Sia ana hoi le ho kha pa kingai. Kingai, kingai. Za ba le. Ka ci sia na. Pasian a teel tinten ding Topan thupha ta hen. Pasian na teel nak leh aman nang a dia mun hong pia ding le lai. Khut beng sin ua le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. David sathau nilhna, David a ompih, David kammal tawh tungtawng, David nuntakna tungtawnin Topa na nuntakna tuzan hong lampha ngiat ta hen. A kammal sathau hong nilh ta hen. Na lak bangin piang ta hen. Hei! Hih lai-ah om lai. Hih lai-ah pen Pasian in David pen dotna khat paisak ta mawk ahi. Amen. Na deih hong gen in, cih dotna pai. Tua dotna dawn nop ngel lo dia. Na ci na sia kham tawh. Numeite, na deih hong gen in bang ci ding nia na. Phone sum deih ci ding mah. Pasal deih lua ing pen ci mah ding mah. Tangval pawh zi deih lua ing. Lawmte khamangthang ve i sak le zi deih lua ing. Deih nai dah vo. Pasian maipha mu lo a zi khong neih khak zong ai kep khial a bang hi na. Kingai lai a nuih sesa uh bang lo in baih dek lo in aw. A heh thei lo ding peuh bang mangmak in a. Emaw ken nang ong mang matmat in na le. Kitawng leng ol dek lo. Papi khat bang a lawmnu kamdawn hat luai cianga, la zi lel kei cianga mi tawh kitot takte ka lawmnu kiang gen ning ci le lai. Kamsel ding om le amau pau thei lo cia a lawmnu en phei den kei. A tuai mawk ina. Pasian maipha na muh phot ding thupi hi. Amen. I khong a kipum ngai a inn sap zo lo khong a dian lenglang khong a ol ding hi lo. I kingaih lai vel sawlphung khat a i om zongin peuh ci mawkmawk in. I nek ding om kei le pai zong ve. Tua hong pai ding hi. Pasian a teel masa ding Topan thupha ta hen. Tua ciangah David in ah ni khat ah Pasian sagih vei phat ta, mundang ni 1000te leivai za thu, sum le pai nopsakna teel, teel lo Pasian teel. Khuavak ma Topa tawh kiho khin ta. Ahih ciangah Pasian nak lungkim lua ahih ciangah David aw, tun kumpi in hong koih ka hih manin ah na ut khat gen o, ci pa lian ahi ve. Tuni-in deih phataka ngettoh kei a kuttoh det zong thupi napi in, ahi hang bang deih na hiam cih dotna hong pai zawk ding thupi ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Pasian maipha nakpi takin ka muh takteh Topan kei lampang pana zon sangin hong zuansak litlit mawk ahi ve. Tua ciang ei pen a taktak thupha delh a tai dingte hi lo, thupha i delh dingte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen koi sung pan pai ding? Upna sung pan hong pai ding. Ka gengen ve. Hih khawngah i muhte Senta hin, ta inn khawng, mawtaw khawng, mi a hin zong na lak leng kiman ding ahi. I muhte mi a, hih tawh i muhte mi a, upna tawh i muhte kimu loin ei a, a kimu lo teng ei a, a kimute mi a. Tua ciang khua dakdak lo ding ka ci. Hih lai-ah a lui mah puahpuah lel le ci. Sia Kam Tawng a vakte a zi lamsang lungnuam peuhmah ka ci leh a mel ka et leh bel ka lungkim peuhmah mai ve. Khai le, halleluiah. Tua ahih man ute naute, David aw, bang deih na hiam a cihteh, kei David dingah ka kituat takteh, aw Topa, ka lungdam ei, dotna hong pia na hih manin. Aina, kumpi khat ah hong koih na hih teh, mawtaw zong khuapih ta sang a hoih zaw deuh maw? A sawnsawn pawl hi lo. A harat hong kumsuk dih vo cihte pawl hi lo ina. I tuan ma pai thei. Na hoih lo. A heh kul lo, i lungsim lamlam a pai. Phone zong ciltang ciacia hi lo ina. Khatna, omna peuh ah online om den ding. Nihna, phone sum thun lohsa om denden ding. Kumpi ka hih manin. Tuate, aina, mawtaw le phone hi ta. Tun, Topa, kumpi ka hih teh galkap zong, ena, sakol galkap, leng galkap, khe galkap hong pia in. Ci-a, inn zong khuapih ta sangah a hoih zaw deuh, a pakka zaw deuh khat inn hong pia o. Ci-a, leivai teng a gen ding ka sak leh, Pasian maipha muh pan bang ci. Ka Topa, Ka deihna ka ut nong dot takin kihaksa ki e. Kawlgit le phialphiah vasa nong bawl lelin. Ci pen pan thung. Naupang no khat vasa ut cih pen bel a lendan khawng eng in ah vasa ut cia hih thei a. Kumpipa veva khat maw, kumpi ahi, kumpi. Khat pen vasa ut ing cih pen pan pen a khuak vel kik kul lai ve. Siavuante kiang check up bawl kul. Aya, David hai lo hi. Leitung pil loin kha pil hi. Vasa ut hi loin, a vasa tektek gen hi loin, na biakna tau mai-ah sul le zanin kawlgit le phialphiahte na min hong phatphat ahih manin, na min hong phatphat pa in hong bawl in ci ahi. Halleluiah! Halleluiah! I Topan minthanna tang ta hen. Khut beng awng ziazia vo guai. Halleluiah! Halleluiah! Nang vai-ah a buai bekin hong bawl in, nang bek tawh hong cingkamsak in, nang thu bek tawh nuam hong sasak in. Phone ka tawi le Pasian la bek a sa nuam hi uh hisak in. Phone ka tawi le aina ka phone hangin, ka online hangin mi khasiatna hisak ken. Nangmah tawh kinaina hong hisak in, ka hihna khempeuh, ka pauna, ka zakna khempeuh nangmah kiang pana thahat theihna ding, ka sungah ka upna vision a diangsak zo dingte bek hong zasak in, a ci ahi. Amen. Halleluiah. Pasian teel cih taka teel ahi. Aw, kumpi ding thupha na ngah ding mah hi thong e, cih hong musak hi. Pasian a teel tintente guaksuak ngei lo hi. Mangbat hun khat bel om thei hi. A hiang tua kikala na theih loh thu, thusim lawm khat na na om hi. Tua pen en theihkholh nuam den kei ve. Na mailam thu na theihkholh nuam pen mawhna lakah a lian pen. Khamtheih guihtheih hi ni a ci keng, tuate sang mailam thu na theihkholh nuam. Pasian in theihkhuan kholh hong pia lo. Na mailam uh a ding a sia ka gel ngei kei hi a cih nungsang lungnuam a om phiphet ding ahi. Tua om phiphet nga pen khami itna ahi ve. Amen. Khami cih ciangah, oh, mailam dai, ai, tua, tua, tua. Cia, kamsang sa lo te, zong gilo ve hite. Kei mah hite tawh kithuah nuam lo. Khulsei bawl khawm le nong zui lo nawngkai. Ei khulsei bawl dia thugen nuam a diang kemkem kim lai, Topan ciah ta ding ci peuh ci lai. Ciah zenzen lai zang lo ve. Kha mangthang kiman nuam. Khami taktak i cihte pen cu lo. Mailam thu theihkholh nuam seh lo. Pasian kei a dingin a sia gel lo hi ci lelin, Topa tawh kizomin, hai philphelin, hai pianpian lelin, om vivet lel hi. Om milmel lelin thu theihkholh, tua ciang mailam thu en tua theihkholh nuam kamsangte khawng sam hi cianga, aina, amau zong prophet khat hong piu loh phamawh i sap hi mawk ahi cia. Siavuante kiang kilak le na natna thei ngei keng, thei keng ci lo dei. Na lu na taw khat na bang lo khat ngawh dei. A man kei le phamawh lo. Bamiton tang nih khat tong deng din paisan dei. Tua cia en kamsangte dong hi cia, amau tomna takte bangmah la na mu khol lo cia mate. Topa nang a dia sia bangmah gel kei. Hong cin tua a sia gel loh pen banga cih tawh teitei lo. A kul teitei lo. I nak theihkhop nuam, i theihkholh nuam lo leuleu le lah kisuang pian cihna zong hi na. Kisuan zah dong dinga theihkholh nop kul se lo. Tua ahih manin ah maipha a mu dingin Topan thupha pia ta hen aw. Khut bengin Topa pahtawi ziazia uh. Halleluiah. Mawhna a neihte zong aman paulap nei se lo hi, hi vivet zong etteh taksa. Kamsangna than va pai. Na veng mihau khat in ah zin nei. A tu a gawh ding tampi tak nei. A vengpan tuu khat bek nei. Ama tute go loin a leng la do nadingin a vengpa tuu khat gawhsak hi. A cih leh David zong amah ding kisa lo kha cianga, tua mi a si dingin a kilawm hi. Tua maw nei kua? A cih leh Nathan in a na no, nang nei ve. Nang nei ve hem ha. Nang zi tampi tak nei phengphang cina na vengte ah na va laksak. Aina, Uriah zi tawh a mawh. Tua tawh amah zong gal hong tai. Aia, mawhna nei ci a gen nak leh kamsangpa pai ciang amah Pasian ahi hi. Ka thuak dingah a kilawm hi ci lel. Amen. Amen. Pasian kiangah a zu khan teitei a mawhna, mawh nuam lo a om se lo. Topa, mi zi tawh mawh tualthat, mawh nei nong ci. Late 51 tang 5 nan ve. Kei maw, Ka gol khit cianga tua banga a khial a mawh bek hi lo. Ka nu gil sungah ka om lai-a kei mawh khin ing cin. Aman Pasian khiang suk ziau. Topa lungkim lua hi. Ahi leng bel bang ci di. Kei zong a ut lua hi lo, aman cici sia cia tua. Cici dah le ve tua. Ci pha mahmah ni. Papa win hong zawn sia cia tua. A tua ni zong kikhawm ning ka cih mah hi na. Senpi khin ci kei sia cia tua. Helsan nei khin hong ci lai cia tua. Kei zong a ut lo hi na. Grab card hong zawn tang ia luai cia tua. Pai lo pha mang cici dah le ai di. Mi a mawh nuam lo, mi a ngawh den kei te ve. Mawhna na neih sanga na mawh nop lohna lian zaw. Na mawhna sang na mawh nop lohna mawhna lian zaw. I telna. Mawh nei ka hi heh lo a ci maw. Mawh nei hi napi ingin ka ut loh tua lian zaw. Tua hi ciangah David in ah Pasian mai-ah a zu khanto se lo in ah, ala mawhna khialhna mi zi tawh mawh tua bang nong ci. Kei ka nu gil sung om lai-ah a mawhsa hi ing a cihte Pasian nak lungkim lua. Amen. Amen. Tua hi ciangah ka pilna hang hi kei, ka hoihna hang hi kei, ka gamtat pha hang hi kei, tuucinna pan kumpi tokhom ka mai-ah tongkua a tukna pen kei hatna hi kei, Goliath khawng a tuk ngaungauna khawng kei hi keng cih tel luai ciangah Samuel nihna a lian 7:18 ah bang ci. Zui, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi a. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Sailungtang a hua lai-a pau hi lo ahi hi. Tua cin lai-a gawtuai khawng a zon lai, aina hol khawng khul vavat lai-a hua mualdawn khawnga lo kuana a zon lai-a a pau hi le bel kituak mai ve, kua hi lel lo mai ve. Aia kumpi tuat, kumpi hita, a mai-ah Abishaite, Joabte, galkap mangte, Ittaite, salam pe, galkapte salam pe ziahziah ta. Kumpi gam kek ta, tom gen ni hau ta. A hauh khit ciangah a pau ai ve, kua hi lel ka hiam? Nang hi leh kua hi lel na hiam? Kumpi na hih loh zong thuak kha hi ve ci. Mihaute inn ah i om pak nang a nang pai lanlan hi ve. Kei pute bel nuam ngei lai ve. Ka sei piat kei lai. Tua ciangin ah David pen ka mai-ah tongkua khat, mi sang ngeungau khat a tuk lona pen kei thahatna, ka banbul na bandan ahi hang hi kei. Aina tai ka sin hang dong hi kei. Nangma hang hi. Lopa laka om thingtheng khat kumpi tokhom tungah hong tusak Pasian aw, na hehpihna hang bek hi. Kua hi lel ka hi hiam? Ci maw kei guai. Tua lungtang puak a nei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua pan na kam na pau khit ciangah thupha hong pai ding. Khat a pai ding mana hong pau ding mai ve. Guai, naupai dingte a kihilhna khat om ci ai ve. Kei bel pai ngai ngei keng in thei keng in a. A dek hong ci a cih khawng. Aina antang sial duh, cikpi duh cih khawng. A thuk duh cih khawng. Lungham cih khawng. A kihilhna khat om ai ci ai ve. Naupai dingte pen. Aina tua mah banga thupha na pai ding takte a kihilhna khat hong om. I kampau hong man. I muhna hong man. Thupha i ngah lo dingte i lungsim hong sia. I muh khempeuh leh muh. A paidan a puan bel hoih kilawm sang ngiat keng ci bang maw. Mi kituattuat, mi kituattuat, i muh leng zong mi tuat ta, i lungsim vak piak vak in. Hi sa lo tam kizanak. I kampau thupha i ngah ding takte. Aina hih pan a kam ging a zong hong kihilh e. Amen. I lungsim khawng hoih tawm pong e. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi cianga thupha piak tang mah na hi mawk hi. Tua bang sathau nilhna i ngah nop leh. Aina ei zong kua hi lel ka hi hiam cihte pawl zong a thupi dan khat hi tua kei guai. I Topa minthanna tang lai ta hen. David dingah ka kituatte ei pawl teci pan nading koi dan hi dei a. A David dan dia khiah ding ding. Note. Halleluiah. Teci khat hong pang dih ning e. Kisialhna bel hi lo a yo, halleluiah. Goliath ka kap lai-a e. Amah bel zong sang sim pian mai ve. Kei mai nga phet lo ve. Kei tan li banga pha to hi na. En le ngak sia kimu to pa hi na. Kiselhna bel hi lai aw. Ina, ka kap le Topa thupha zom sil. Ka kam phatna tawh tuak vauh lai zang e, halleluiah. Peuh ci mai di. A suangtang dong lui sung pan tang nga ka tawp hi na. Tang khat tawh tuk, tang liam lai, halleluiah. Peuh ci khaukhau di. Um pha mahmah in. I teci pannate, i Facebook in hong lel kei hi lo maw? No a mipite zong hong maisak lai. Ko hi lai-a Pasian sathau nilh hi ung. Cia awng lalate zong. Pitek nap tolh khat. Pitek khat. Ni nih sung gupna thu kap kenpih leh hong piangthak hi cih khong hong kilawn khia leh lemai. I an nek teng, i vanleng tung tuan teng. Sa ne ngei lo i ciai nek sunsunte man kizai. Pakta lai i ciang. Masa nekna khong nong lot khel kha lo, ko lamah ko gal taitai ka cia ko mu nop sa khong lot kai to mengmeng lel keu ko. Sia kham tong zong ko vakvak hiam maw kici lel. Khamangthang putek beng ngong khat genpihpih ngong piangthak hi ci khong Pasian in zang nop a sa hi na. I kicuana bebek teng kilawn khia i neih teng i lo neih teng. Man lo ko a zong. Mi tam tun no teng bang tam piang zaih phei ding ia. Malaysia ka pai a khamangthang hizah ka man hi ci ding no la khuatang na phawk lo ding. Tua hi cianga tunin kua hi lel ka hi hiam te pawl mah hoih tuak zaw ei guai ei a dingin. Halleluiah. Amen. Hei. David ka lungtang a tuak a cihna tua dan hi ei mate guai. Topa maipha lungtang a tuak din Topan thupha ta hen. Gupna kitan kik thei lo hi kong cih takte ut bangbanga gamtat genpa hi lo ving thu leh lak lo ding hai lo lo ding. Pasian maipha a mu zingsang khuavak ma thu a ngenpa hi. Amen. A kul leh Topa a dinga cia kipia hi a. Tua hi cianga hehpihna a liat luatna i genna hi. Tua ciang kei tun ka kiphatsak nam nawn lo. Hehpihna nong et dan uh a tuam hi bek lel in cin. Nong kek a hiang kei sung tawng taktak a pen kua hi lel ka hiam cih pen Topan hong omsak zo ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. David pen a laihawl a ompa hi lo. A lu a vive a pai. A kah le zong tua kei la khua kihal a, a zia ta teng a kinawn khian nungin ka gen ve, Delhi na pha ding hi, Kawl a ka gen na za khau hiam a. A thabei dongin kap hi ci se, kap hi ci lo, a thabei dongin kap hi ci. A lamte zong a thabei dong a lam ai. Kumpi tokhom tunga hong tut pheta a sep bang ai ta. Ka tokhom ning koi lai. Nungkum budget bang dah cian lai hi a sumpi sek sin uh. A bateng kuateng, papau pathang kuateng lo meme. Ka tokhom ning koi lai hi a. Mun peuhmah amah lunghimawh lo hi na. Pasian thuciamna thukham singkuang Frisiate kiang om. Tua lam a kha lakhia masa dih. Pasian masak hi ka cihnopna hi ve. Hebron ah kumpi tokhom tungah tut phet lian a maw, thukham singkuang lakhia masa ding. I Pasian ci lian ahi ve. Halleluiah. Amen. Va la uh, Jerusalem kulh kong mai hong tun cianga lungdam luain ah David kumpipa pen a thabei donga lam ci zen ahi ve. Nungakte zong lam. Hiah nungakte a lam ding. A man bel ei a banga kimawk dian ngeingai dan hi tuak ken a snit ciah taka quality nei taka hi sisna ve hiah. Nungak a lam dingte, tangval a lam dingte, dal tuah tum dingte, phi tum dingte, tam ngai tum dingte, a man in Pasian phatna music teng zong biakinn sing ding, sik tukilh tang khat nangawn a top ma Pasian phatna music teng a man kim masak ahi ve. Pasian masak ka cihnopna ahi ve. Amen. Amen. Thukham singkuang mai-ah hong lam. Khuang le lamna tawh Topa phat un, Late 150 hi ven maw? Phat un ci-a mi a sawlpa hi lo, amah a lampa hi ve. Lamna a sang thei hi lo, amah a lam. Ei a thu a sang thei, lam nuam lo. Let khan in thau khan lo. Lam thau khan in lam dingte let khan lo. A thu a thu kim. Mawtaw lei ding kithukim a sum om nai lo tawh kibang. Thukham singkuang mai-ah lam. Hei cha, hei cha, hei cha, hei. Lam ziahziah. Nak lam luai cianga Lai Siangtho in bang ci, a tangguakin a lam hi ci. No theology pawlkhat ten bel a guak tangin a cihteh pheituam sungten suah cihna hi kei inah, kumpi puan teng kikhia hi ci se in. A tua bang daudau a at lo le lai ciak ko bel a tangguak a lam giahgiah dih a gen lel kai ve kei bang. Na Lai Siangtho behlap lo la khe lo ding cia ciang a tangguakin a lam hi, a kumpi puan teng kia a, a pheituam sungten a om lai hi ci le lo, ci le thu khat hi na. A tangguakin a lam hi, a dang om nawn lo, a lam hi, hi le la. He cha, he cha, lam ziahziah. Saul khut sung pan hong honkhia ka Pasian, tuucinna pan hong lamto ka Pasian, ka galte mai-ah an hong lui, ka lu sathau hong nilhsak a, ka hai a dimlet hi, leivui pan hong lamto. La, David late tuai lo ia. Mi nuamsa i cih pen sun le zan ama thu ngaihsunsun mi hi, he cha, he cha. Lam kei. Nungakte lakah khawng a lam kei cia. Kumpipa tanu Mikhel, Israel, Filistia-te vundawn 200 tawh a lei ve. Cikhum tawi khat tawh a lei hi lo. Mo man dingin dangka pek thum cihte pawh le la. Filistia-te vundawn 200 tawh a lei hi cia. Kumpipa tanu hi mawk cia Mikhel sitai taka paden pauh pana na dak ina. Nu aw, lenglang aw. A nunggual khawng a khut beng hiathiat lel leu i ti ve. David ah a gal le ta, taya tu ci a sem mi mawhsakte pawl mu lo, Pasian bek mu. Tuucinna pan hong lamto ka Pasian hi cih mu. A mawhsak lamte mu lo, za lo. Halleluiah. Muh ding pa mah mu in, zak dingte mah za in. Nang le Pasian kikal siang in. Hong telkhial phamawh kei, Topa nang hong telkhial loh ding thupi hi. Khut bengin Topa pahtawi sesen. Hei cha, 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 lawmpa lam ziahziah kua, ham kua, ciakte kua, online te amah online tuman lo, ei dan hi lo amah tuman ngiat lo. Hei cha, cha, cha. Man wifi zong hong se lo. Cha, cha, cha. Ci mah e. A neu ngana. Nasem a tun ciang a zong thu, kisil in tuate thu ngen pah. Ina, online tu vet lo. Cha, cha, cha. Comment zong pe ngei se lo. Hei cha, hei cha. Liam ziahziah. Mikhel in en leu le. Lenglang mahmah. Ngai uh, ngai uh, ngai uh. Tua sungah online a comment pe dingte zong kigingging tai ve. Na ngai ka thugen zo na keng na pe nai kawh. David a guaktanga lam aite ei zong dente i puan suah ni lam ni a ci hi lo kai ve. Amah kimangngilh in, halleluiah. A kumpi mangngilh, a mihing hihna mangngilh, kei kua hi lel ka hiam cih mangngilh in, a lian Pasian bek muh hi. Halleluiah. A liangko a bawk mu lo, a zathu mu lo, aina, a digali a zicente mu lo, a beh a phung mu lo, ko khua cihte mu se lo, Pasian mu. Tua hi cianga i puan suah ni lam ni cih lamin ngaihsun kei lawn la, hihna khempeuh suahkhia hi cihna i zaw hi. Khut bengin Topa pahtawi sia zo vai. Halleluiah. Tua hi manin Pasian tawh kisai-ah nang na khiat loh ding thupi hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Hong vui phanten bel Tonzang ne khawng ka dian kei lai-ah bel lam a deih lo ten bel, Sia Thawn aw, David a lam hang biakinn sung hi kei hong ci citciat se. Zong ka dawn nading thei pak lo mah kai. Lai lo ngei mah. A yang kei Topa dong hilh teitei. Thang Khan Thawn aw, lunghimawh ken. Biakinn sung phamawh kei, gampalak phamawh kei, vokbuk gei phamawh kei, ekbuk gei a lam zong a mai-ah a phatpa kua hiam cih thupi hi. A mun thupi loin i phatpa kua hiam cih thupi hi. A lamna mun hoih mahmah taleh milim na hih leh Topa nuam lo ding hi. Lo palakah, gam palakah, dai kawmah na diang thiapthiap zong na mai-ah na phatpa Pasian ahi ding thupi hi. Khut beng hi, Topa pahtawi siasia. A mun tawh buai lehang hih mahmah na ngol milim bia ta hi le lai ve. Aina, hih khawng nate Jesu a um lote inn sung khawngah diangdiang lamlam thu ngenngen hi lel hi ve, a gam a leitang zong ei Pasian bia gam hi lo ahi ve. Ahi a, a mun thupi lo, i mai-ah a pa Pasian thupi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vong luai. Halleluiah. Halleluiah. Vantung pan digali hong kithiah, thukhenna hong tuk, en thukhen nai lo ding, Pasian thukhenna ngai ding. Guak tanga a lam zenzen pa Pasian in zang kiuh lo ahi ve. Guak tanga a lam zenzen a paikhial ding tawh a kibang, mihing mitmuhna pan aina, mihing khuak tawh tuatna panin a val lua tawh a kibang pa Pasian in ka lungtang a tuak David Lai Siangtho ah i sim veleh tua Lai Siangtho a paikhiatna om nai lo. Tu dong kip hi. Ka lungtang a tuak ci le, Jesse tapa David ka mu hi. Ka maipha hong mu. Keima deih bang a sem. Halleluiah. Guak tanga lampa hi, zang nawn keng a ci kei ve. Lam ngeingai ni hi tuan kei, maipha mupa ci amah kiciamteh hi. I Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Thu hong kikhen ta. Sitai taka a ding litlet Saul tanu, kumpipa tanu. Aina, Mikhel, kumpipa tanu bel hoih deuh ve, ei a te sang tawm sum mai zaw deuh a, u bel um sim mawk kai ve. No na thanem pah kei un la no. Yong ne ngai lo nai kei. Kumpipa tanu in paden pauh pana sitai taka thu a khen ai ve. Comment na pia, val lua sa mah ing e. Cia, a koko nu pel. Lai Siangtho in bang ci, a sih dong ta nei nawn loin Pasian a naubu khaksak hi ci. Na ngai pak vo numeite. Naubu khaksak a cihte ta nei lo ciang bekin la kei o. Judah mite ngeina hong gen ing. Numei a kici limlim, misa zian a kisim lo. Tua lai-in, tun hi lo. Nuamnuam bang lungke mai ca. Hong kai phei dektak ai. Tun bel singlamteh hangin, aia, numei om lo, pasal om lo cia, i veka a nu a pa om nawn lo in, Khazih sungah kibangsakin, kibang lo leng ai cianga no hong uk gawm nai ve ua. Numei lutangin pasal hi hong ci ta leng, no kei a ngawng ci nai ciang hei nai ciang. Ta nei lo cih takteh numei pen misa zian a kikoih lo. Khat. A nihna ah numei misa zian a kikoih lo banah ta nei lo sawnsawnte bel inn mai-a i uipite sang khiatna nei lo zaw. Ai ciangah Hannah-te khong ta deih lua silum deka kap uh ai. A ta suan le khak khanggui kizom ding beka deih uh hi lo. Leitungah mi a vak zo lo uh ai amau. Tua hi cianga a naubu khaksak hi a cih takteh sih sang a na zaw ahi ve. Topan a hopih ciat ta hen. Tua ahih manin mi Pasian nasepna khat, mi thugen khat, Topa maipha a mu velvel khat, Pasian a phat a thu a ngenngen khat na khasiatsak khak a na kawkkawk khak ding pen na maban a kikhak ek ding lauhuai hi. Tha na piak zawh keh pia dai inla a langah om se ken. Tua kha pilna tuzan a hong kikhawmte Topan hong neisak ta hen. Halleluiah. Nang comment peuhmah tawh kua khitui luanna hi kei ta hen. Na online peuhmah Pa maipha online-te hi ta hen. Hi thei lua hi. Amen. I phone pen hi cia pha hi. Hi cia pha hang leitung bupna khut sungah om hi. Kei bang ka neih hangah kia bel hello le hun nuam khat te ngai ve. Ka theih tam khol lo. Ka mel a hoih hangah pil lo lo kai cia. Na zat theih leh hong vak ding ngai ve. Amen. Hih sung pana na teng piang te. Tunin kiawi mahmah cei khawng ci ngai ciang a, na phone in thupha ngah lo. Na phone in thupha ngah kei ngawng le bang ci ding. Hong kiman ei peuh ci ding. Cycle tawh kibung ing ei. Ka khe kitan leuleu ei. Sia Kam Tawng kiang na gen o. A yang na phone in thupha ngah le bang ci ding. Na min le na matpongte nong gen pha inla, zing ciang zu ei nang kisam kik ei. Amen. Min kitaih kha pak hi na, hang tun lemlel ding hi, zing ciang na tawh hi na tawh teng si zong si to pah ding cih dan khat hi tuk hi na. Ya, za ba re. Okay, thank you. Okay, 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 okay. Tua kei le bel sorry, sorry, sorry khawng kici. Sorry ti mah la na thawa lawm a cih dan a. Tua ciang a na phone in hong vang ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin David i sathau nilhna tungtawnin Topan thupha hong pia ta hen. A dang hi lo, Pasian tawh kizom ngiat. A pil veva man zong hi lo. Aina, Pasian thupi sang. Pasian vai-ah gen bang ngei lo. Topa thu ahih nak le ama vai a nusia lian. Halleluiah. Pasian buai-ah a buaipa ahih man Pasian ama ading teng semsem le lai. Tua ngaihsun un khangnote aw. Hih tawh maipha mu lecin na hun tampi tak 80% lap na hih manun. Amen. Kei lap keng a cipa zong honkhat Topan hong zosak hi. I gam i lei honkhat nuai zo hi. Sia Thawn a kici pen kimeihsiat kul, hong mu lo ten zong hong thei ahi ve. Hong thei lo ten zong hong thei. Hi mah lo maw? Kimu ngei lo, leitung piankhiat zawh kimu lo. A nang hong thei maw ci, ken online hong mu. Cin, hong mu ngei lo ten hong thei. Hong thei ngei lo ten hong mu. Hi sa. Nang peuhmah kuaman hong thei lo ahi cia. Ka pu bel thei in hong um keng in ah. Ka pa bel thei kei mawk ni te. Kei bel hong thei kei ni te ci bang thei. Tua ciang a Topan min zong hong pia ngiat ta hen. Piakkhiatna lamah a paite zong a mawk lam bek hi tua kei ei lawmpa. Amah zong tawm hong kibusak pian vat kha in, galkap bangzah pha, palik mi tat bangzah pha, bangteng, hei, mipi bangzah nei, simto ding a ci le. Tua thu ah tom gen leng Pasian lungkim lo. A nuai-ah galkap mangpa zopna pilvang bilbel in, kumpipa gelna a man hoihsa lo. Na kha pil in ah, kumpipa na mite a phazah phata le bang phamawhsa na hiam? Hih thu ah Topa lungkim lo. Sim ka cite sim to thung dong khol kei, meeting a tamzaw thukim nang la keng pai phel phal. Sim. Pasian lungkim lo ciang a, David, hoi, na deih ding thu thum letsongte lo. Bang hiam Topa, kum 3 kial tung ding. Kum 3 kial tun baih dia. Lockdown sung zong ol lo hi ve. Ni 3 hi lo, kum 3. Hai na. Kum 3 kial tung ding. Kha 3 galte mai-ah tai ding. Ni 3 pul tung ding. Na deih zawkzawkte lo. A nih a veka deih lo zong om lo. Khat teel lo phamawh. Ni 3 kial tun, kum 3 kial tun ding la baih lo ding. Kha 3 gal tai ding la ko lam bang baih lo, tu zong a baih lo, tai ngen a thau ging zong a baih lo. I taw khawng a kihum kian, mi na bil hum ta le ko ka taw hum. Amah hih lam zong a ging om ahih ciang a. Na ging kawikawi ahih ciang. Hi lo ve, launa kibang lo i cihna e. Na cim khak uh nei cihna e. Tai ngen lam tung to ba thang e. Ni 3 pul tun ding la. Nunga i Covid sunga muk tuam ding, tua muk tuam zong kei gim citciat ka. A yang a law khat, a upadi khat hong om ahih ciang muk tuam bel tuam in ken ka kha koih. Checking te tawh ka kituak te kai to. Ka khen te khe suk. Khut sil ding ci kei, ko lama te bang i nap khawk siak a i lawng pen khawk kisiak mai. A sikan nei lo, ko khuataw lama a nin veva te pawl ho tu dong hing zo la. Siavuan a hing a sisang tho tata si kei maw. Tua ci mawk a ve, a sikan nei lua kituam le lat kei. A ci kei teng. A laipi la ci mawk a. Ko a nin a hai pian vivet pawl ho tu dong hing le la. Ni 3 pul tun ding cianga Topa, hih a mawh lote thuaksak in, kei a mawh nei, kei le ka innkuan hong thuaksak in ci mawk ahi ve. David pen thupi mahmah mawk ahi ve. Amen. Ei bel Topa ko innkuan hingsak lel, kong khak lel nung e, lawmte bawl kei. Hi lel. Ci ding ei pawl. Kawl le kei hi ciang. Tua leh hih lamah kipul, kipul, kipul ziahziah. Jerusalem tungah namsaupi khat meilak pana dawk ci thong ai. Namsau pekpi khat. Ei namsau dana ci lo ding, tuat lo ding ai ve. Ni liap zo hi ci ve. Tua namsau, Chinpi ne cia bang namsau khat. Tua leh David zong dah luai cianga khale, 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 um hang ei, kipul mangin kisimang khinin cin cinah. Onan lo a tai to, vantungmi a kilatna mun a maw. Kei Onan, na singte, na bawngnote, na leitangte hong zangsak in. Hih pulnatna a ven nadingin ka Pasian ka bia nuam hi. A man a cingtakin sum tawh kong lei ding hi. Na leitangte, na gannote, na singte hong zangsak in, sum kong pia ding hi, a ci leh Onan in, aw kumpipa, zang in, a man kul lo hi. Kei zong nang a ka hi hi. A man piak kul lo hi, ci ahi ve. David in ei khawng hi leng bel, Jehovah Jireh, Topa nang sik ci kei di. David bang ci, Topa thupha hi ci lo, ut keng. Hong ci vo, kei sum bei loin. Deih lua in khatvei hong zui lai. Kei sum bei loin ka Pasian ka bia kei ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah vo. Halleluiah. Mi sumpi khiatsa khawng tawh lam au au nuam keng. Mi sumpi khiatsa khawng tawh kei a awng den kei cih bang a ut hi sam keng. Kei sum mah tawh Pasian bia ning. Halleluiah. Amen. I Topa in minthanna tang ta hen. Pasian in sathau a nilh ding mah hi thong ei guai. A khanggui a hoih ding mah hi thong ei. Lopa lak pan kumpi tokhom a mawk tun hi kei guai. Na ci uh na. Ka lungtang a tuakpa a cih vangvang a kan kei ding mah na hi thong ei. Gampalak a ompa ngak ni, hong tung dingpa hong tun masiah kuaman an ne kei ni ci a kingak ngiat David ahi hi. Nang hong kingak ngiat ding hi. Na mun ding hong om lel ding hi. Kuamah phawk loh gampalak a ompa kikaikhia lel hi. Halleluiah. Kei sum bei loin ka Pasian ka bia kei ding hi. Onan in bel a sum piak kul lo ci lian a. Ei khawng hi leng bel, Jehovah Jireh, Topa nang sik, kei sum pia ding ka cih lian a, amah nong piaksak, halleluiah ci kei ding. Ai na, ai a, tuni-in ah ama sum mah tawh, ama neihsa mah tawh Pasian a bia David ahi hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. I Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Malaysia omte a tamzaw khangno cidam thahat lai vive na hih manun, nu le pate zong hi ding, na kipawlna pawlpi ah zong hi ding, siate zong, ko hong paipakte bel nong piak uh leh zong kilungdam. Ahi hang a taktak Kawlbu khaukhih thuak lo cin ko vanleng sapa hong delh het lo ding. Thong kiam maw? Thu ngetsak le ngai ve, ci ding zong ka mangngilh mel uh kithei khol lo ai ve. Thuak pelpal le zong hoih lel man cia zong kong cih mel zong kithei lo lel ai. Hihte khawng in hong delh kei ding ai ve, hih na hih lai-ate in hong delh ding ai ve. Zato tungin na khe khawng kitan maw, haksa na hihte in hong delh ding. Tua hi cianga sumpi bek hi lo, na siate uh zong pek zan, niangtui mantak zong na pia zel ding. Kei ang deih gawh kei mawk hi, baih lo hi ve. Tun hong sing mawk hi ve. Tua cianga kei a la phal peuhmah lo kai cianga na pia mawk. Zong Lai Siangtho tawh kituak lo. Mi neihsa na deih gawh ken ci mawk ai cianga. Thukham zuipa aw, ka kiang pan kiang. Zazen. David mah bangin sathau nilhpa taktak a kikan tektekpa a suahna, i suahna dingin, aina, Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. Ni khatin sagih vei kong phat hi. Nangmah kong ngak hi. Hong kingaksak keng Topa, hong zikai keng, aina, manna thongse keng, aina, khat titi keng Topa, ken nang hong ngak khol ing, welcome den ing Topa aw, a ci den ning. Topa thupha ta hen. Amen. Mundang 1000 sang Topa nang hong teel den ing. Leivai sang, nek le dawn sang, muh theih lawm le gual sangin Pa nang. Amah, na nu zong muang ken, na pa zong muang ken cih la pen i nu le i pa muhdah nading la hi lo ai ve. Lawmten lakhial mawk ahi ve, papi pawlkhat heh mawk ahi ve. Numei nih bangin pate nih ang sa sawnsawn. Pate pahtawina la. Nan nu zong muang ken. Cina, inn tunte a pan sat. No bang kimuan na zang kong vak sai lo maw bel ma. Na nu zong muang ken, na pa zong muang ken a cih takte a khiatna bang hi ta, Pasian sang muang zaw ken. Aina, na nu it in, a hiang Pasian tungah koih ken. Na pa it in, a hiang Pasian tungah koih ken, Pasian mah it in. Na zi zong it in, a hiang Pasian tungah koih ken. Si thei. Aina, tua ahih manin, na nu muang ken, na pa muang ken cih pen muhdahna la hi lo a, Pasian sang muang zaw ken cihna ahih manin, nambat khat Pasian a ci tinten in Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin, mundang ni 1000 sang Topa nang kiang a cihte, mundang tam lua hi. Aina, tua nan Topa teel ding a omna mun hi ven hi lai, na ci uh na. Abraham in ah, Lot aw, nang taklam na teel leh, kei veilam, veilam na teel leh na, nang pai lohna lamlamah teel o. Lot in koi lai teel, leitung mitmuh tawh. Aina, khuadak pah lian. Cin, ai leh, Jordan gun kuam, lo no, tuucin nadinga, keelcin nading, kalau cin, gankhawi nadinga zong a hoih mahmah, cikdumpi hoih teng, mitmuh tawh a hoih teng teel a, tu dong lopa a poh nawn lohna Sodom le Gomorrah suak hi. Abraham in Pasian cihna teel a, lei sehnel keu gam keu ah Topa'n ciktui vulsak hi. Leitung na teel leh i keuna suak thei hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Khai guai, thu limtak ngen ni. Topa mai-ah ki-ap ni. Ka lung zong kim peuhmah na tu lai pak vo. Ka lung kim peuhmah i tua kong gen khak pen. Zingte vanleng letmat phiatin ka ciah zong ka lungkim ngei. Tua teng tawh honkhat Topa maipha mu ding hi hang ei. Amen. Online a pana a ngai teng khempeuh zong na omna mun vuah na ki-ap un. David sathau a nilh Pasian pen nang Pasian zong ahi hi. Halleluiah. I vekpi na dingto ni. Topa, ka lungdam lua hi. Topa aw, ka lungdam lua hi. Topa aw, na min kong liansak uh hi. Topa, keima lungsim tawh a kituak, keima deihna bang a sem ding, ka lungtang a mu, ka maipha a mu Jesse tua David na cih ngeu mah bangin, tuni taka hong kikhawm khempeuh, online pana hong kikhawm khempeuh, nangmah maipha hong mu tanu tapate, nangmah lungtang tawh a kituak na tate hong hisak ngiat ta in. Amen. Ka maban ding khempeuh nangmah khut sungah om hi. Lungmuang takin ka om ngiat uh hi. Amen. Hong muang ngiat ung, hong um ngiat ung. Amen. Topa, kumpite kumpi na hi hi. Na hih theihna kiciangtan lo hi. Amen. David lopa lak panin kumpi tokhom a koih Pasian, kote Pasian na hi hi. Amen. A man Pasian na hi hi. Hong khem lo Pasian na hi hi. Ai, shada ba ba ba. Topa, na maipha hong zong zote hisak in. Upna zong Topa hong um zosak in. Amen. Hong muang zosak in. Amen. Hong kingangamsak in. Amen. Nangmah tawh hong kicingkamsak ngiat ta in. Amen. Zak dingte hong zasak inla, mu dingte bek mah musak inla, pau dingte bek mah pausak inla, Amen. pai ding na nangmah tawh a kituakte bek mah zong paisak ta in. Amen. Topa, ka lung uh dam hi. Tuni-in maipha hong zong a tawp dong nangmah hong lunggulh a, a ding ngiungeu, a om ngiungeute tungah maipha muh in, a lamdang nangmah sathau nilhnate a ngah theihna ding Jesu min tawh thupha pia in, lungdam thu kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Koi, halleluiah. Sagih vei ci ni le, gualzawhna na neih, na tumu na lam na bawk. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Na gei-ate khat le nih na le la, maipha a musa na ciah ding hang ei lawm na kici vua le.